Sayang yung pugita kanina. May pang vlog na sana ako eh. Ayun o. Ay, maliit. Pwede na yan? Ayun. Oh, pampasit na yan. Eh, pang, Pansit. ano, pang pansit. Malagayan ka ba dyan? Ah, malaki yan, pre. Malaki. Oh, naka-on na to. Matik na yan. Ay, puta. Ako, danak mahawa ka mo to. Kasing ganyan din kalaki yung kanina eh. One down.